Ahile o, khatvei thil man hela ipi ti mun dang a toh kikhem hilou le. A hom thei chan a kijoh chu nau. Online shopping. Online a kabol hi ana. No WhatsApp group jong kasem in tin cha chu ka jao nom nom na hung jao thei. Na WhatsApp number kana koi hung thot ta na. Ken jong YouTube kanei. YouTube chu na kanei. Mercy Online Shopping. Ka koi na cha thei chan a van ko ka so ji ahi na hon jong. Subscribe hon bolpi ding hon kahin ti. Okay, na WhatsApp number kana koi di cho. Group number kiti. Chu chu mo sia ka man chu na. Chule U Thangcha. Mau. Tuni kamu pat na hi. Kang YouTube ma kan mu ji chu. Kei mu lou na video ai phat sia ka vet ji hi. YouTuber hon kia tu ji ngai chu na. Kidang tah in, Pathen kin gon jong hin tin na. Sot a pat a khatvei beh kimu te le tia, kan de gel jing Kuki tah chapa couple teni jong damsel in. Ai na cha but ga ve. I kimu to tauvin. Kon hi. Te ipi ka sei dam mo ke he. Sei di ke he. Lai dukan hi ipi ti abol ham, online a bol chu na kilom chu na le. Online shopping jong hi a, na cheng na mun a jong chu lo se mu thei na. Ahile thil man hi kiman jep ham mun dang a sang a chu ahile kibang ham. Khuti tah a man tam jong hilou, adeh tah a numei ho thil tam tin na. Affordable, yang khuti tah a man tam lou pi chu. Hoi jong hoi thei na. Adeh tah a nungah chapang ho dei dei ding atam e. Yang le tua hi, tua kihong doh pen hi le. Chapang a di naosen a di mong mong hi a na. Cha chu naosen thil dei hin lang ipi jong le kangkal lang jong nalai na chu lang a ko. Mun li lang a hon hin keng ko hin lang bag hin lang ma jouse kikim soh kei e. Tua chu ma chun themkhat advertisement hin bol hin. Chi ta na. Chi ta na. Tin ajou a, hinkho thusim neokhat kaseina a chun, neokhat hi kahap be nom in tuni kho a kasei lou ahile, eina dong ho jong tampi aum jin. Ka neo lai thu iga gel ahile, lungset um mama in kanu toh lham bu neo, hiche lai kikah in ti bou hin kacheng hon in, lupna neokhat kadoh hon le, kakum lhah hon le, an hon na hi chat chat. Ti chun, kahung khosa hon in ahile kanu hin, jou langa, nalong ho aban le, anthur, aibu che ipi ipi ham a hi kulah dailah a hin agahol jin. Nikhat ahin kasuhmil theilou khat tuni kho ahin hin seidoh leng. Nikhat hi, joh pon hol a achena ahin, ahung lhung ahin go ha joh a joh in ahung lhun ahin, bu kaga neh gon hon in. Heta kam aga kah le lai hin, vatro khat aum in. Ahi chu ho chu, ama hung gel le, cho bou bou chu nasei e ati ding hin jong le, nu mi ngailutna chu kaseidoh nom in kei jong, an jong kihon thei nailou, nikhat jong, an hon kakijil til til a hi, an kahon ahile, sangkhol chu kia ji lai chu ahin, mei chun kasangkhol ikappi in, kei le kei kana kihal li, di chan in, Pathen lungset na hin, hiti chun kahung kivah tou tou hon in ahile. Hello, ka nampi te. Tuni khon video khat nasem kit ing tin. Hiche video chu thumbnail a hoi tin kahin sei pon na, hichu tua kahin sei gon hin. Tuni video sem ding, tuni kei jong tua hi kache hon ding hin na. Kache hon ding chu hoilam tile, u te khat, ama hin online shopping abol in, chutiang, tua hi dukan thah khat hong kit in na. A dukan chu ahon in hon akeh let be hin. Chutiang location hon chu kahin vetsah ding hin lai chun. Tuni hi hon doh gon hin, hijeh chun, tuna keini hin vai hon, amani hon thilpeh neocha kanei nom e ti jeh a keini hon tuni hi kache hon ding hin, hijeh chun tuni kiman chan hi, abul a khun ache chan vet pon lang. Chule ama number kahin koi ding hin, ama hin chapang von na. Ajou teng video na vet na val achan lang teng. Von hoi a hoi thei, hoi a hoi thei hin na. Chapang a dinga ti dan ti kei chapa ho kum 1 kum 2 ho von dinga, atama hoi a hoi thei hin na, kengkoh hin lang, alen a jong kengkoh hin lang, songkha hin lang, ipi jong na, suhna jong na hoi a hoi thei in. Ajeh chu tuni kho a keini jong ka visit hon ding, kache hon ding hin, invite hin bol a kache hon ding hin, hijeh chun tuni kiman chan hi, abul a khun ache chan ve na, number kahin koi hin, na text hon lang, chutiang, YouTube screen, YouTube ding ho kahin koi hin, YouTube screen a kahin koi hin. Hijeh chun, ana subscribe pen lang ama hin, thil na order nom uva ahile, na contact uva na order jeng thei uvin na. Bailam cha chu, ajou teng location hon chu kahin vetsah ding Tuibong, Sumkong Bazar. Ikhat khuina KSO Complex noi tah hin na. Ajeh chun, a location ka koi tho din. Nana che lang mun dang a henga, Vishal ti ta to hoi lang lang sanga chulai ho gache le, tua ho na hung suh tha hin, akisem tha hin, thil hung Vishal ho, thil jouse hung, thil hung a um in na. Hia chun, ana jon uvin lang, ana kichoh cheh un ti chu kahin sei nom e, tua hi pile keini jong hung kipat doh hon ding tan, tuni kiman chan hi, ka chan ding program chu chomcha cha kahin kap ding hin, sao ho kahin kap doh ding, kahin kap cha ding keini Tuibong kiman chan jong kahin la pai pai ding hin na. Hia chun video hi hung sao mai thei, hung sao mai thei in, jong le, abul a khun chan lunglut ten neina vetpi ding kahin tem ve. Ama hi lungset um tah hin na kiti taute. Henge chu genthei soh kei na ve hijong le ama hi, ahinkho masa ti taute. Aneo lai ho, ahinkho thusim ho chu, hiti jong chu abona kahin lah soh kei ding hin na, hijeh chun ama hi genthei a kona hung khanglen a, tua hi ahung neh hitan, hijeh chun ama hinkho thusim ho hi ahung sei ding, chong chu ina ngailhah le mi lungset um tah, mi khoto them tah, genthei a kithopi thei, kithopi mi tah hin na. Ipi jong le tua hi aban ban a ina vet ding hi na. Ok, tua keini khong chon tan video hi, ipi le, aban ban le na ve pe. Teng von nong hi, mi a sanga von hi man lhom jep dinga ajoh hin na. Hijeh chun, eiho genthei te dinga phat a phat hi. Ok, tua ipi le khong chi pen tan, aban ban ve pe taute, let's go. Ale, kipapi u te. Tuhin cake cut hin bol in tin. Amani asa dinga pha se, asa se se. Ngi gol doh ven tin. Ibon uva pha sa hin jong le. Kin thempu hin tin, abana inu jong. Henu jong hung in lang. Nung lang ho achil val gil ka ja e. Amipi to te dinga ke he di dan hi ke jinga nga be kipu thei he. Adang hi lhacha ho in hin sat dal dal ko bung chema. Che. Jou le mipi ni ne khom ding hin tin. Ane lo um lo di, ane lo a kile ma le ein na lhun ti le kot phunga kipal te te de. Tuhin abana, vahchoina khat na ngai tin nunga vahboi in. Vahchoina khat sapi min tin, ahin sa chai te ngai hile. Hichi kichai chai tin. Kei khankho tile, kei thusim hi film a tho di hile, ka na jing thei ahin. Kanu toh neokhat gasei inge kating hilang. Kanu toh keini changseh pa mel maman louva kan laiya henu ajou a hung dingdoh kanu chun ihinkho khah tou ahin. Pa mel mu louva tuchan hi ka um ahin, kapa itobang ham jong kamu man poi. Hijongle nu in chanu khat na einei a, pasal jong kahi lou, numei sicha hijongle, hichan geiya ngailutna neitah a eihin mandohpi hi, tulai khanga dingin akikhah lheh in, ajeh chu chapa tampi neiya hitia kitah jou mi jong aum behseh poi na. Kei inei a hin ama, ajineina jong hi, ajinei jong hi, gasei dinga hi chapang cha ajinei ahin. Chapang cha ajinei a chu kei kahung um jouva jong hin khangdong nalai ding ahin. Avelal atah le adeicha jong tampi um ding hin kei kahinkho hetna jong hin khat khat kanei he ji nalai in hijongle. Ama hin hiche jouse hi pum le, pasal kiti hi ama a kona hin tahsanna, lhasam tahsanna vat ahitan, pasal kiti phat phat hi akichat ahin na, hitia chu mi in in velal khan tin ahiloule, mi in in deicha kha le, kachanu khankho hi, kachanu hi kahinkho khah doh jou lou ding ahi atin, von hoi von pha jingcha jong ana kivon lou a, hitia hi aum le tu langa hung hi ga kihoisah ding, ahiloule ga kisem jol ding ti jong hi jachatna ana gel tan, bol jong abol nom tapon. Hiche jouse hi kagel a hile kei ngailutna jal le kei khankho ding gelna jal ahi ti kamun. Tuni kho a hin kanu chunga adehset in kakipana, Pathen vana kanu chunga kakipana kaphong nom in. Kei kaga kidinmun a hung le, ama dinmun hi kichang tapi hen lang hile, kiding jou lou mai thei ahi na. Hiche hin tuni kho hin nu tampi um hen lang hijongle, kanu chung, kanu hi nu mantam, nu pilhing ahilou le, nu mantam pen ahi kati nom in, hiche hi kami lah a kakipana le kakithangahpi na kaphondoh nom ahi e. Hello. Hello, kichai nai lou. Ama in video ikap pi jing jeh a chu atum pele a, chi kan sopi kit e. Abanin, mi jouse tia le, mi jouse, ipi ham khat chu na kou te na. Mi jouse U Boijang. Mi jouse U Boijang. Hung ding to. Tunia hi la isah theina jiu hi ama microphone le sound system ho ji ahi na. Tam vang tam lou hi, adang vang na ngi lou le na. Adang na di kan. Oh, kale. Chule compere a hin panpi jiu va cha tuma kan gon kit na hi na. Abanin, Nu Hoineilam Zou, Nu Hoineilam Haokip ahi na vang tua Zou, Hoineilam Haokip Zou tiu te na. Ama hi ka classmate ahi in, itia adang dang ho ikhat, iloi le pai, la sa thim tamtah tah um a, midang dang kiminpha ding ham tia chu ama kasei a le ama jong kigusa dima um masa jing jing a um jeh in achunga kipa thu isei in, hiche hi achadonna dingin themkhat hin kin kate. Abana dingin, nungah Vahboi. Hung ding doh va. Ama jong hi, Loujam birthday ho chung hi, a jong chu sum imacha kape lou ahivanga, tu chung hi themkhat beh hijongle, kanu na nom in achadonna ding. Abana, la kan choi doh poi. Chulanga nao ipi tai na ni min cha. Paomin le. Paomin na. Paomin te ni hung ding doh nao langa. Ama hi ahe tampi um diu. Kui kui he nu va, paga dong u te. Ahe he, as nang banga, mi tampi tah in ana he diu. Ama hin YouTube anei na, YouTuber mama ahi in, ama hin tunia hi video jong ikappi uvin atah le. Tuni khan video kap atam mama jing in a, nilhah sun ho la khun video kithe thang di ahi in. Like, share, subscribe ding ana kigo soh kei utin. Eimi channel phat phat chu kei hin subscribe kabol jing jing hin chuti tosot thei nau pen ahi in tuni khon. Amani video ho ana ve leu hen lungset um ma um hen tile, nupa kingailu tah ahi hon in na chapang cha a kicheng hon a khosa hon dan ho kavet na le kalung asi in. Kei hin hitia hi kave ji in, ipi ham achunga thilpha bol thei dinga kagel gel ho hi, ipi ti sa, kahet kham kham a chu kithopina kana nei ji in, lhangphong in vang kabol, kana nei pon hijongle tunia, amani jong hi kakou in, i program ho toh hung kitoh ji ahin, lhangphong in hin pe jing in katin kangkal alupna size hon hin kisei hen lang chutoh kitoh a chu kangkal khat kahin pe ding ahi in. Chuchu achung hon a thilpha kabolna ahi e. Ano? Kangkal la kihop ding le chomkhat kidinsah ding mong mong hi. Kangkal ngah ngan se ni ve. Tuni kho hi kangkal hi mi ni kanpe ding hi. Langa ho YouTuber khat um in. Nao Lalgoulian jong hung dingdoh in lang. Ama jong kangkal khat kanpe ding, aban le Irene jong kanpe ding, hung dingdoh. Ha? Kachunga thilpha nabol nau kin jong, ahithei kham kham a thilpha neo neo kabol got ahi na. Kipa tah in hung dingdoh pi dingin kahin tem uve. Gift a kabol jin a nalupna size vang ana kitoh lou mai thei in hijongle, insunga lupna alen penpen, a size kitoh ding 6 by 6 half toh kitoh ding penpen ana kikhai ding ana. Abana dingin, nao lai ka len. Ama hi alim ve leu chu gollhang nahi sa diu hi, chapa mel hoi tah khat nei ta. Om talou. I know. Nang toh kilom di penpen kan de. Size 6 by 6 half hi na. Anung le, khai ka din nei lou le, size dang jong um e vang a chun. Alim penpen kan khan. Thilpha ibol nau hichan chu hi intin, seikhel um diham, kati hin kei hin kati ba cha jing in, anung le kisei kha diham tia kagel gel a le, ahung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in adia, U Lam teni jong, tuni hi kibui inte tia jan hi dunga hung doldoh jong mi tampi aum in na. Tuni a hung thei lou ding hon jan hi a hung dol louvin, amaho ana mu dingin jong kipa thu ahung jouse, eina dol ho le eingailu a, video eina share pi ho hi tah tah, atah le dukan a von eihung chohpi ho, jouse chunga kipa thu kahin sei in. Tuni a hung ho chunga jong hin kinepna lentah kanei e ti chu avel a kahin phondoh kit ahin, ajeh le kinepna bang lou tah a, nakile lou ding uvin jong katem kit nave. Isei thei chan u, hichan chu hi intin ajou a, hinkho thusim neokhat kaseina a chun, neokhat hi, kahap be nom in tuni kho a kasei lou a le, eina dong ho jong tampi aum jin. Kaneo lai thu iga gel a hile, lungset um mama in kanu toh lham bu neo, hiche lai kikah in ti bou hin kacheng hon in, lupna neokhat kadoh hon le, kakum lhah hon le, an hon na hi chat chat, ti chun, kahung khosa hon in ahile kanu hin, jou langa, nalong ho aban le, an thul, aibu che ipi ipi ham a hi gulah dailah a hin agahol jin. Nikhat na, nikhat na hin kasuhmil thei lou khat tuni kho a hin seidoh leng. Nikhat hi, joh pon hol a achena a hin, ahung lhung a hin go ha joh a joh in ahung lhun a hin, bu kaga neh got hon in. Heta kam aga kah le lai hin, vatro khat aum in. Ahi chu ho chu, ama hung gel le, cho bou bou chu nasei e ati ding hin jong le, nu mi ngailutna chu kaseidoh nom in kei jong, an jong kihon thei nailou, nikhat jong, an hon kakijil til til a hi, an kahon a hile, sangkhol chu kia ji lai chu ahi in, mei chun kasangkhol ikappi in, kei le kei kana kihal li chan in, Pathen lungset a hin, hiti chun kahung kivah tou tou hon in ahile, class 5 kahin sim, class 4 ham, 4 kahin sim lah ding ahin, kanu koma hi gancha vah ding ahin, kana kiphin phin in ahile, hiche gancha kam, atam jong, aman tam ho jong kacho jou hon poi, cha hi gancha kadei val cha chun, kanu koma kakiphin phin in ahile, ahol hol le, vohcha, ta ahing hoi ho chu la aman tam in, Masimjang a khun vohcha thikam di di khat. Aneo aneo hiti ti bep hi ahin chu, aga cho in chu, keini jong hin tapkong a ta hi pon a kachun hon a tapkong a naosen don a kadon hon a ta chu, tapkong a kai kha hon a bong noi ho kapi hon in ti chun kasa sa sa hon in ahile, hetphah louvin lenpi tah ahung pha in, hiche vohcha chu, bong ti ahung pha in, hiche hin, nao an nei kit na le kum khat le ni vei vei an nei in, hiche hi, mi a ho sagi get nga ti lah ping keini a chu, 20 val val, anoi 12 ahi a le, vohcha chu 20 val val ana ping ji in hitia chun ahung le. Government school a kakai ahi in, hichea kona chun, private in kahung kichon jouvin. Hiti chun kum ni kum thum hiti chun kan vah vah kit hon in ahile, hung kihi thei to jep jep ta. Aban in, bong kan dei kit in kanu koma hin kakiphin kit in ahile, kanu hin sum ahol khom le le kit in cha hin Meitei, Tua hin kigal jong le Meitei te hin an lungset in Meitei kom lhang la hin bong a hol le le a la thikan di de khat a nou a nu khat a mu kit in chu chu Sunday ni a hin ka kai uvin cha ka in vial dung ha chu ka lhasah hon ka nu hin von ho a khuipi ji go a ju jong le sa tin te ka khupi hon in ti chun ka sa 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 kit hon le bong jong chu a kum sima hung pi nga hi kit in. School ka kai ji ka hung kikhen phat la khun bong hoi a ka chi ji. Chilai cameraman pa jong hung jao pha pe hin ka bong hoi na. Cha mi hin kansi, kansi na ti ji in bong kana, bong hoi, bong chinga kana pan ji, ji chun, bong kana, chi ja chun kansi, kansi na ti in. Hete han ka hung i kha kha nan le Lamka langa, school jong ka hung kai jou tan. Class 10 MBS a kan jo jou a hin 11, 12 hi VK Tona a ka hung kai jou ta. In hiti chun kan bol bol a hi le, class 12 kan jo a hin ka gel a hi le, ka nun hichan gei a ei genthei pi a kin ka kicholsah nom e ti lungput khat hi ka hin nei in. Hicha hin ipi kibol leng a pha dem tia hi kan gel gel in ahi a le, WhatsApp dunga hi ka vet le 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 mi shopping bol dan ho hi kan mudoh in cha hin online shopping hi ka hung kipatna story chu, neo khat ka hin sei ahi in. Humercy Online Shopping Store ti hin ka hin hong in, hicha hin WhatsApp group ka loi ka pai ka nei kham kham chu cha chun kan add in cha hin von kan, von neo neo a hin kan join ai le, hiti chu kan bol bol le, hiti chun kimanchahna kham kham ni kho, ti dan, eima kimanchahna kham kham chu nu suboi lou a, hitia hin kan nei thei tan. Chi jou a chun hiti hin kibol, hiti bol bol sangin dukan neo khat kihong doh kit hen lang hi le, phante ti hi keima lungput a ana um in, cha hin, numei chapang a kivang a chun Lamka tolpi a hin dukan ong hol in kana lhai le le nei le. A mun dang ho chu deposit ho ana tam in, eima kila jou di ahi pon hichi lai a, Sumkong Bazar hi ka hung lut in nei le chi lai tua kangkal ka khuina lang pau ho a ong in cha hin 20,000 deposit ahi ati in chowkidar pa in cha hin a contact number ka kila in cha chu 20,000 chu, ka kikhol khol a hichi deposit chu ka nu in i be pi in cha chun deposit chu kan bol doh hon ai le a sunga veleu chun chu dukan sanga hin neo jep na lai hin a sunga hi khai di ma cha ka nei ke lou in tin cha hi, vet mel si val in tin, mi second hand van ho po chu, ipi ha a vet lom na mai mai a chu ta chu kana dukan dim dim na dinga kana kikhai in. Hiti chun ol ol in kan bol kan bol in ai le, Pathen phattheibohna jal in a hung pilhing, a hung pilhing diu in, tuni khu a hin chilang dukan a ban pa hi, chi a hung pilhing jou in, chipa hi, kila be le phante tin a hung on on a hin chipa hi kala be kit in a ban in, kum khat kum ni ka hung tou kit nai le chi a ban a tua ki store tuni a i hon doh pen u hi. Chi pen hi, U Lily na tou ahi na man kigin lou phut in an dalha kit in ai le. Hichi lai a kot neo jeh a hi midang a dingin a boi in ei a dinga chu bang i ga kikhat lha le ana va khat in a um in. Chi jeh a hin KSO ho koma ka sei ai le, a bang khet lha dingin phalpi uvin cha hin, a bang kan khet lha uvin cha kan sem kit uvin ahi le tuni a hin su thei a um ahi ti chu, online shopping ka hung kipatna neo cha, nangho jouse het dinga ka hin seidoh nom ahin ajeh chu tuni a, kum get lhinna kipana maicham i man thei u hi online shopping kan patna kum get ahi tah toh lhon a, kipana maicham i sem u ahi jeh chun a story neo khat jong chu i ga het diu ka dei jeh a chu kan sei be ahi in. Keima lou a kon bul kipanin, hahsatna jeh in mitlhi lung jing jongle, hichan chan neina pui jing kahi Pakai, tahsan le beltahna hi e, hiche ahi vannoi jona chu, vannoi joupa Christa nahi. Akon le kei a dingin Pakai in, ni le lha ho jong dingsah inte. Tua ipi le dukan sung chu na lut tau tin. Hiche ahi ta na dukan sung chu. Tuni discount, heavy discount um ding. Nang sen bo nang a, a ba. Yo, lang ve o. Khat, kin sei nom em? Ha? Ni. Ke ong. Tuni a naote ni ong program a hung jing ka kipah e. Male hiche video na ve jousen jong. Ngailutna nei tah khat beh jongle nei hung dol uvin ti. Nei hung dol ding uvin kahin them uve. Okay. Tua hi lai lai hi ama dukan hi ta na. Chapang von hoi a hoi thei hi. Ti hoi. Nahung uva. Ai, nahung kila thei u hi na. Ai la hoi hin. Hoi thei lheh jeng e. Kiman tah tah ahin hung kila thei u hi na. Lai la hung kichepna jong aum in. Thil vang chu hoi thei na. Ti hoi tan. Ya pin dia. Oh, hoi thei chu na. Jong hoi thei kasei. Ka chapa va ding a jong na kasa. Ka dei hu cha lai pa asan ho. Ka dei. Na dei ya. Na dei ya. Okay, chan chu tan. Tua hi lang keng ko lang hoi na vet jong na. Tua hi keng ko. Chapang a hi na tia. Hoi thei dan dan chu. Oh, tu, tu, tu. Okay, okay. Chule U Thangcha. Mau. Tuni ka mu pat na hi. Chang YouTube ma kan mu ji che. Kei mu lou na, na video ai phat sia ka vet ji hi. Chulanga hi. Lin ho a hi na lang. Sei, ka khat a ching. Wah, khat ve kei ga kilang e. As, class chi. Chi jep pon na. Ahoi thei lheh in, nung uva nung kila thei u hi. Ti hoi na. Okay. Lang hoi, ahoi thei hin, ti hoi. Chi hai le. U Irene, lang ve ho. Ga biang se tong. Pau in kidang ta in e khat. Namu si. Ha? Sini thei kini ei ti si. Kidang ta in, Pathen kin gon jong tin na. Sot a pat a khatvei beh, kimu te le tia, kan de gel jing Kuki ta chapa couple teni jong damsel in. Ai, na choi but ga ve. I kimu to tauvin. Tua hi. Te, ipi ka sei dam mo ke he. Sei di ke he. Lai dukan hi ipi ti a bol ham, online a bol chu na kilom chu na le. Online shopping jong hi a, na chuteng le amun a jong chu lou se mu thei na. Ale, thil man hi kiman jep ham mun dang a sang a chu, ahile kibang ham. Khuti tah a man tam jong hilou, adeh tah a numei ho thil tam te na. Affordable, yang khuti tah a man tam lou pi chu. Hoi jong hoi thei na. Adeh tah a nungah chapang ho dei dei ding atam e. Yang le tua hi, tua ang kihong doh pen hi le. Chapang a di naosen a di mong mong hi a na. Cha chu naosen thil dei hin lang ipi jong le kangkal lang jong nalai na chu lang a ko. Mun thum mun li lang a hon hin keng ko hin lang bag hin lang ma jouse kikim soh kei e. Tua chu ma chun themkhat advertisement hin bol hin. Chi ta na ding. Chi ta na. Tua hi pi le. Chong chi thei ding ahi tai. Tai na, kan kau ta. Tua non chi ahung kichoh di tai na. Chi, chi ka choh di tai. Chi. 1500 man hi a. 1300 a ei. Okay. Tua na. Ale o, khabe thil man hi la ipi ti mun dang a toh hiam helou le. Online shopping. Online a ka bol hi a na. No WhatsApp group jong ka sim in tin cha chu a jao nom nom na hung jao thei. No WhatsApp number kan ko hung thot ta na. Kin jong YouTube ka nei. YouTube channel ka nei. Mercy Online Shopping. Ka koi na cha thei cha na van tha ko kan so ji a hin na hon jong. Lungset e subscribe hon bol pi ding mo ka hin ti. Okay, na WhatsApp number na koi di cho. Group number ti. Chu chu mo sia ka man chu na. Nung sat na tha tiang. Ala ka che phi ta de na le. Vele, avele ka ve chu bai ga ba ke te kipa na. Man tam ta ni kai kiap ni hang ka kipa e. Kai ni channel jong khang ta jin. Ole, ole. Ni tha te na na ve di chu. Ta no nong che ki join a de ma ma ye nge. Ka che phi ta. Okay, to hi pi le. Ka chapang kiphin, kiphin, tai kong che pei ding. Amun chu, kan vetsah hi na. Lai hi Sumkong Bazar chu hin. Lai na. Lai Sumkong Bazar chu, Sumkong Bazar a kona nahung phei uva ahile, lai atopna pen koi jengin. A number kahin koi tho ding na, na khet to thei u hen. Koi tho in pile, tong chi phei ta ve. Jingkah bong ka ne nai lou ve tho in. Ipi ti a. Na bia la. Nan joi lou ang. Tai, chilai, ana um te tai. Lai Sumkong Bazar hi na. Lai. Lai kona hi, lai na lut uva hi ahile, lai KSO complex, lai hi jeng na. Chun ipi le, kin chu khat ja ding, ahung kichai ta na. Kei na jingkah bu ne nai lou kei hin, tua hi pung 11 lang aval ta na. Tua hi kei ni hin bu hi ne ding kati hon e, ka doh hon le, aman lhom thim in na, aman lhom thim kiti le, plate khat na tao te, bu le me hi, 150 hin. Ai, chu, tua hi kil ma ta inam bu hon nai lou. Ai, chu kei ni chu, amaho chun pung 8 a program pat ding ti deu a chu, tuni ma chu naocha, jan langa chu, iti sei da pei chun lou a chu, ka imu kum hon pon a chu, pung 6 le kei la ho ka tho hon in la kona ka kigot pai pai hon ta na. A chu bu hon ka hon man hon pon. In te bu le me hon pi te chu, hung boi hahsa ta a chu tua hi, pati la na. Kei chun man tama ne lou katin jong le. Plate khat na 150 ham ti a chu kei ni jong. Tua hi kai ne hon ding hin, tua hi le ka order hon na. Tua hi ko nga ko hon ni. Ile aban mana, kima chan he, la thei la khan la be jong lai ni na. Kei ni pile, bu ko chu ahung tung ta na. Chai tan. Ka singa. Du e. Neo. Tua hi kei ni hin. Na, kiti le. Ta hotel a hi, bu ko ka ne pat na mai thei na i chu. Nop le thu ma ni tao te. Kin ho ahilou le, sei da, Mizoram kichi kong ho hi chu tai lou na. Lai a hi, Tuibong ho, Lamka sung mo ta, Lamka sung a hi bu ka ne na hi, apat na ma. Ta hi le. Kei lang kei ma mai ta. Kei pung 8 ho bu ka ne di ta ni dang ho. Tuni program ja che ma chu, tuni lou a ka chiang ta na. Ta hi le bu chu ka ne hon tai le. Vohsa. Tua chun, thei ni chang tan na. Keini hi, ti ka kit an ne. Kong khat ka ne chan lou. Me jong, chong. Apa mai se eng na. Tua bile sum khan pian ding kong chon ne ta na. Ka buang khong ne cha kit an poi. Tua hi ni bile, kong potdoh tan. Tua khun ne man hon chu ale. 300 bou, bou 300 ahi na. Lekin cha kya rin, ko se ke chu mi khat na 300 400 be hin te ka ti. Ka dol ka man ko ke. Tua bile, ka mu chula. Ata lou de. Hoya ki hoya. Tua hi, in vela an kam, An kam thian ding ka ga la hon hin na chu. La ngai u. Tua an kam u ka ga la hon ding. Ha? Tua an kam u chu ka ga la hon lai ti bong la hin na. Tua an kam u khong la la chan ting. Khong chi phian ding hi tai na. Chi ho hi an kam u la. Ipi ti na jo u ve, ipi ti ki jo e. Na dei ta. Kol khat na hi jan ha no. Kibang bang han te. Kibang lo. An kam hi, a kibang lo, a kibang lo ham, an kam hi. Ta kam u khai na an ding, la cha ding, hung sian di tai na. Chi hi ka, kampung ka ti ho ko na. Hi chi ho, mu ho ko hi, chi hi. I khat, an kam ta, a ko ni ho ko na. Ko do chan la ding ti. Chi, nei pi hono le chi. Tua in kam chi. Na pu ho, i khat na. Lai hi tui bong. Tua in kan dang ni ta le. Tua chun, pi le kei jong, damsel in, in ka lhung ta na. Tuni kho hi, ngailut nei ta, hung lo ko. Ngailut nei ta, ko chun. Hung ve tong na. I present han chu ta hi. Kahin vetsah ding hi, khat veng ko lo. Kipa thu ka su a phit lhap ta. Neo, kipa thu sei ta. Kipa umin, tunia kache hon na chu na ken a. Kahe na, tuni kache na chu apat na, pat na hin na. Kamu a chu apat na hin, aman a chu ein he. Ahon hin, iti le, ama chunga kipa thu kahin seiyin. Ama jong, dukan a chu, kalut in lang, kadol jing un. Ti chun ho kama kim a kanei hin na. Thil ho chu ahoi thei na. Thil kikim soh tabang hin na. Sum kinei le chu van ho chu hoi a hoi thei hin. Christmas kon teng kachapa le kachohpeh ding lai a chu. Kadei tah khat video kahin la chu namu ding kasoh kako pa san pa chu kadei hin na. Hoi mama jing e. Cha jeng mai la. Hoi na. Chu jeng in na. Mo themkhat naho vet dinga chu, themkhat, design tabang chu kahin kho lha hon e, ipi chi tong le. Tuni kho video sem chu chan chu tan ding, che bang chun. WhatsApp group ma hin na join in lang. Na dei na ngai u naocha hin. Adeh sena vang chu, naocha ding hin, naocha ding toh. Mi jouse ti ding hin na. A dukan bon chu, akibang hi ma chu naocha ding a chom a koi in, alen a ding a chan a chom a koi in. Adeh sena nungah toh. Chapang a ding a vang hi von atam in, ahoi thei in ti chu. Achaina pen a kahin sei nom e. Chan chu tan tin video hi ngailut nei ta. Bul a hun a cha chan gei hoi po jo kipa thu kahin sei. Next video lon tin, ni kimu thu kit ta in. Bonchauvin. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.